Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква лайлухӏ теленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Апсуа апны йгӏахъартӏыз атшрыгӏвырта шӏыц йадахӏвауата агвыргъьара мшду адыргалтӏ. Абаза район йаланакӏуа апхьартаква йгӏарылгауа ачкӏвынчви агӏвсси ЕГЭ архъвыхраква йырхъаситӏ. Архыз апны йшацӏасхаз апшта атуристква райззара акӏвшатӏ. Абаза кыт Апсуа апны зынгьи йапшымкӏва гвыргъьара ду акӏвшатӏ. Араъа йгӏахъартӏыз атшрыгӏвырта шӏыц йадахӏвауата тшыла апхъанысраква рчпатӏ. Йшбергьльула, Кавказ йбзазауа ауагӏахъаква рапшта абазаква атшы бзи йырбун, йанакӏвызлакӏгьи атшы дырхӏвун. Йагӏвсыз абанпараква адгьыл рхаджрагьи, арахв рхӏарагьи, атшлъапкъ бзиква рырхӏарагьи йацапшыта бзита йгӏахӏдахӏвуан. Кавказ айсра агӏан Польша рафицер Теофил Лапинский йзыджьамщахуата абаза тшква рыхъазла араса йгӏвуан: «Лошадь — это другое я абаза». Апсуа кыт апны йакӏвшаз атшурыраквагьи ауи йаквшахӏатхитӏ. Агвыргъьахъв мшы адызгалква здыруа заджвыпӏ Псыжв кыт абзазагӏв сквш 50 айхӏа атшырхӏара йапщылу Ныр Ахӏмадгьи. И выигрывает скачки. Бзоу финиширует на втором месте, Паджеро третьим. Ари апш хӏуагӏа зынгьи йхӏымрымстӏ, ари апхъахауата йхӏрымитӏ. Гвыргъьарата йахьчӏва йатарцӏаз Аллахӏ йрыквйыршва. Уразума? Са сразыпӏ, зымгӏва бзипӏ. Ари анкъвакъврапӏ. Абхазквагьи закӏ ргатӏ, акъарчаквагьи закӏ ргатӏ, хӏаргьи закӏ гӏагатӏ, зымгӏва нормально. Зымгӏвагьи закӏы-закӏ рыквшватӏ, ухӏвитӏ. Зымгӏвагьи закӏы-закӏ рыквшватӏ, щта. Ари тшгӏарыгӏврапӏ, йгӏайуаш гьудырам. Атшква зымгӏва йгӏаргуаз йхӏзагакваз тшбзипӏ. Краснодар йгӏатырган йгӏаргатӏ, Ростов йгӏатырган йгӏаргатӏ. Ареспублика почти зымгӏва. Атшурыраква рыршӏыйарала йдрыпшдзатӏ ашвахӏвагӏвчви агӏвчва гвыпкви. Атшурыраква йрылан Къарча-Черкес арайонкви акъалакви рбзазагӏвчва, Абхазия, Краснодари Ставрополи крайква, Ростов область, Адыгея ргӏащтийыгӏвчва, датшагьи. Ахъа уалагата ацӏыхъвадза ари амш адгалра дадынхалтӏ Апсуа кыт абзазагӏв Кӏвыждза Алеко. 1200 бюджет забега, 250 тысяч рублей, 1400 бюджет забега, 250 тысяч рублей, 1800 метров, 250 тысяч рублей, 2400 забег, автомобиль, главная скачка ауи, автомобиль, второе место 100 тысяч рублей и третье место 50 тысяч рублей. Представляем участников. Полукровкаква, 150 тысяч бюджет. Вот. И простой человек 100 тысяч рублей. 100 тысяч рублей и 15 километров и 150 тысяч рублей. Общий бюджет. Полностью, зымгӏва вес бюджетква полностью йгӏайхуаз вес дына йхъа Назымби Яхьяевич Лисов полностью финансировать къайцӏун, ари зымгӏва вес йыжвбун, каждый сантиметр ара хӏзахьысыз ауи полностью йшитӏ. Йара йахчала вес къайцӏи. Ауи вес абазаква рзыхӏва йырзыкъайцӏи. Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауи акӏвымкӏва йгьсыздырам апш абазаква ршӏы. Апшгьи гьхӏзымчпушызтӏ, ауи акӏвымзар. Щта, ауи акӏвымзар, да, аджвгьи йгьхӏзыкъьызуам. Аллахӏ дизыразхатӏ, уаргьи Аллахӏ дузыразхатӏ. Вескӏ Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауи Назымби ацӏабырггьи швасхӏвапща, сперва дгӏасазцӏан, йгвы йгӏасын, вот йшхӏымам зыхӏва, да, вот йгьхӏымам. Ауи анйасхӏва, ари апш тшыгӏвра дына места гьхӏымам, вес гьрымитӏ. Ауи вес йанйасхӏва, йаргьи йгвы атахан. Йаргьи йхӏватӏ: Олега, йшутахъу айпш давай йкъахӏцӏуштӏ, йхӏва. Закъара йаквшву, са вес къасцӏуштӏ. Дыъума йара араъа? Йара дыкъьитӏ. Йгвапхама щта адгал, щара йшпа? Йгвапхитӏ. Ауагӏазара гӏайыз йгвапхатӏ акӏвма? Щта, хӏа даже хӏгьазымхъвыцуа акъара йгӏайща, хӏгьазымхъвыцтӏ. Псеспа, псеспаца хӏгьи бзиаща йкъахӏцӏалуштӏ. Йшпажвгвыгъуз, сквшыкӏ апны зны, гӏван йшпаквшвыршара щтахъйа? Ну, хӏшгвыгъула гӏванкӏ-хынкӏ хӏгвыгъуитӏ. Вот, йшсахызгьи хӏапшыпӏ. Атшрыгӏвырта шӏыц йадахӏвуата йакӏвшаз агвыргъьахъвмшы араъа зтшква апхъагылараква гӏатазгаз рыцӏа йауацӏыхта хӏнатраква рпны йгӏахӏырбуштӏ. Илей Зауыр, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏкъральла апхьартаква зымгӏва рпны апшта Къарча-Черкес Республика апынгьи апхьагӏвчва рыхъазла йцӏыхъвахауа ауатгьи нагӏастӏ. Ахӏвсса ачкӏвынчва йыжвбахауа акласс йшгӏалгаз зквшахӏатхауа ашвъаквагьи рыртхьатӏ. Ауат йрыланакӏитӏ Къвбина кыт рапхьагӏвчвагьи. Аллахӏ йбзира ацӏайчкӏвынква йыжвбахауа акласс зымгӏва йырзыкӏтӏ, русский язык йщти математика йыркӏуан. Агӏвбагьи зымгӏва йыркӏытӏ, цгӏва гӏалгатӏ сынчӏва 9 класс. Аттестатква Министерство образования йгӏарщтийын, управление образования район рпны, ауатгьи щта хӏпны йгӏарщтихтӏ. До 29 мая вручить аттестаты девятиклассникам хӏва. Йрахӏттӏ хӏаргьи, йнахӏмырдзауата ауатшан аттестатква зымгӏва йрахӏттӏ, йгӏалгатӏ, азджьакӏ гӏахъынхӏвыхныс йырхӏватӏ, йыжвабахауа акласс, азджьакӏ колледж хӏцуштӏ рхӏватӏ. Ну, дасузлакӏгьи тшгӏайрахӏазыруа дгӏацӏалуаш, йгвы йту ацӏайква азджьакӏ уже йырдыритӏта, ауаса хӏайчважватӏагьи, ну, кӏара джьара йцауагьи схӏватӏ, мгӏва бзи, швтгӏачваквагьи схӏватӏ, шванчва, швабачва, сидырума, ашкол йгӏашвмырпхащан, йшатахъу апш швапхьа, мгӏва бзи схӏван, ауаса аттестатква рахӏтын йыцхӏщтхтӏ адевятиклассникква. Одиннадцатаква йахьчӏвагьи экзамен рымапӏ, Псыжра апны экзамен ркӏитӏ. Выпускникква хӏрайон централизованно ауи гӏагитӏта, ауаъа экзамен ркӏитӏ. Ауаъа йадгалапӏ рыцӏа зымгӏва. Ауаъа зымгӏвалагьи дгалапӏ, видеола зынгьи компьютерква зымгӏва гылазара атахъыпӏ, йатахъкву зымгӏва техническое оснащение хӏва йзыпхьауа зымгӏва рымапӏ ауат. Ауи ахъазла ауи йаквдырпшын араса сквшква шабгу апны йгӏагумца хӏцӏайква ауаъа 11 класс ауи апны акӏвпӏ йаркӏуа ЕГЭ. Абар йыжвбахауа аклассква гӏалгатӏ ухӏватӏ, джьара къапщ диплом рыртма рыуа? Мамо, къапщ дипломла аджвгьи йгьгӏалымгатӏ йыжвбахауа акласс. Азджьакӏ рыцӏа бзита йапхьун, азджьакӏ рыцӏа мачӏкӏ йапхьун слабата, но къапщыла аджвгьи йгьгӏалымгатӏ. И ажвизхауа аклассквагьи къапщыла аджвгьи йгьгӏалгум, ауаса ауат зымгӏва помощалата йапхьитӏ. И йжвизхауа аклассква йгӏалгауагьи зымгӏвагьи хӏрачважватӏ, йгӏацушгьи сайгвыргъьитӏ, зымгӏва багъьата йырдыритӏ. Йгӏацаквуш, йгӏацӏалуаш агьиуаш тшдрыхӏазыритӏ, уже бзидздза цӏуата йалаган, ауи бзипӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йпахьла днахъвыцуа асхъан, дгӏацуш йандыруа асхъан, йнаквйырпшуа асхъан йуысква, йыннадзара асхъан ауысква йчпаныс, йханыс, дыцӏалныс дазхӏазырта акӏвпӏ йшаъу, бзипӏ ауи. Аллахӏ йхӏвузтын, 24-го йаквхӏарпштӏ, йшалгауа, аэкзаменква шылгауа йжвизхауа аклассква. Арамыз июнь месяц 24-го йрахӏтхуаштӏ аттестатква. И ашкол апны йнагӏдасуаштӏ, апхъапхъа Дом культуры акыт апны, Къвбина рпны ауаъа йрахӏтуаштӏта, уадыргӏвана араъа хӏгӏайхта мачӏкӏ, сидрума, хӏаргьи мачӏкӏ йнагӏдасуаштӏ зымгӏва, учительквагьи хагьи зымгӏва, йара ашколгьи, ну, мачӏкӏ аратынгьи. Ауи шацӏасхыз апш. Хӏрайхӏвахӏвуаштӏ щта, хӏрайхӏвахӏвуаштӏ ужвыгьи зны, хӏалачважватӏагьи, ауаса рыцӏа йагъьушызшва гӏбитӏ. Ну, йаъапӏ йангӏалгара асхъан, амма джьара йцитӏ аресторанквагьиква, йайгвыргъьитӏагьи, дара апхьагӏвчва ауаса рыцӏа йгӏалархтӏ ацӏайква. Араъа хӏынхапӏта рхӏватӏ, мачӏкӏ ашкол апны Хӏахӏвыбагьи быргӏван йауашызтын ауаса. Араъа рыцӏа йгӏалырхын. Араъа рыцӏа йгӏалырхын, щта саргьи срекенгашын анхагӏвчва хӏакьангьашын, йауаштӏ хӏва рахӏхӏвтӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, зымгӏва бзита йакӏвшузтын, 24-хауа июнь рдипломква рахӏтитӏта мгӏва бзи ыквхӏцӏитӏ. Ли Зауыр, Аджьбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Мгӏва бзи ыквхӏцӏитӏ. Ужвы хӏреклама швапшырнысшва хӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏардзахуаштӏ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Московский классический театр балета «Валентина Грищенко» представляет спектакль «Спящая красавица». 19 июня, Черкесск, Дворец культуры. Ластерика. Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2 96 58. 18 июня Русский театр драмы и комедии представляет премьеру комедийного спектакля по пьесе Антона Финка «Голубцы по объявлению». Спектакль состоится в здании Государственной филармонии. Начало в 19 часов. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып къошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнарны къурулусы башланнакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создает все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в Национальной премии за высшие достижения в области журналистики «ТЭФИ Мультимедиа». Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. Сынчӏва Абаза районла апхьартаква йжвицхауа аклассква йгӏалгауа асабиква йгӏауахвызтын ЕГЭ зкӏуа 28 йнадзитӏ. Ауат йрыуапӏ Дарыкъвакт, Албыргӏан, Йынджьыгьчкӏвын, Къвбина рапхьагӏвчва. Рхъвыхраква шакӏвшауа хӏсюжет швабанырдыруаштӏ. Йагӏвсыз ахваша Дарыкъвакт апны физикали акъраль атурыхдыррали архъвыхраква акӏвшатӏ. Ауи апхъала апхьагӏвчва датша предметквала ЕГЭ ркӏхьатӏ. Абаза район апхьарали культурали аунашвахъцӏарта йахъагылу Мартаза Земфира йшылхӏвазла, хӏычкӏвынчви хӏыхӏвсси зымгӏва асквш ауацӏа бзита йапхьатӏ, рдырраква гьгвымхам, ауи акӏвпӏта йызхъгвыргӏвуш гьаъам. Абаза район апны пункткӏ акӏвпӏ йхӏыму закӏы, Псыжь йырбахауа апхьарта апны йаныргӏалпӏ, йшатахъу атребованияква йшырхӏвауа апшта йаныргӏалпӏ, видеонаблюдение аъапӏ апункт апны, аудиторияква йшатахъу апш йадгалапӏ зымгӏва требованияква йшану апшта. Аволонтерква гьаъазлушма? Аэкзаменква зымгӏва рпны федеральный наблюдательква аъапӏ, ауат астудентква, ахьанта къральква йгӏатыцӏкваз ракӏвпӏ. Абар уахьчӏвагьи Астрахань йгӏатыцӏыз астудентква хӏымапӏ. Ауат порядок проведения ЕГЭ йапшитӏ, нарушенияква шаъамызлуш дырхъвыхитӏ, агьитӏ. Йахвитӏ, Тома, апхьарта арыпхьагӏвчва рхӏварныс, хӏа ауи апш архъвыхыгӏвчва, волонтерква, ацхърагӏагӏвчва хӏхӏвапӏта хӏбызшвала, хӏгьырзыбжам рхӏварныс, момкӏва ауи гьахвитымма? Ауатква хӏхӏварныс хӏгьахвитым, йауа ухӏварыквын, апорядок йгӏанахӏвитӏ ауи наблюдательква шаъазлара шатахъу. Ауат ракӏвымкӏвагьи федеральный инспектор хӏвагьи йаъапӏ, ауат хӏа хӏпункт апны йгьхӏызгӏамистӏ ужвыгьи, ауаса хӏреспублика апны йынхитӏ апунктква щардагӏв апны. Хӏара хӏсабиква мачӏпӏта хӏпны йгьгӏамдзастӏ, ауаса федеральный наблюдательква щардата йхӏызгӏайитӏ. Ауи студентква ззыхӏхӏвауа? Ауи студентква ззыхӏхӏвауа ракӏвпӏ, ауат йашӏамсуата йакӏвшитӏ, аудиторияква йырпшитӏ, сиздрума, медпункт асаби дгӏабгъардарыквын йпшитӏ, сиздрума, абауаса йдырхъвыхитӏ зымгӏва. Абар мачӏпӏ бхӏватӏ, бара ббаща, бара йшпаббауа йызмачӏу, АЕГЭ чвшвауата акӏвма асабиква, анчва, абачва, момкӏва йшпаъу? Цӏабыргыпӏ йухӏвауа, девятый класс йангӏалгара асхъан ащардагӏв йыцӏцӏхитӏ апхьарта. Йауа ухӏварыквын, экзаменква ЕГЭ йачвшвитӏ. Йачвшвузтӏхӏва йапхьауа асквшква апхьарта апны йапхьуз мират йкӏитӏ. Йаъапӏ ауи апш сабигьи. Закӏылагьи йахъымгвыргӏвауата, тынччкӏвынта йгӏашылитӏта, йчӏвапӏта, аэкзамен йалганскӏьа дара-дара йынхитӏ, тынчта, ргӏарбараквагьи бзихушызшва йызбитӏ, ауи апш сабигьи хӏымапӏ. Са йшызбо, абар йыздыруа зымгӏва бзита йапхьаз архъвыхраква рагӏангьи бзита йкӏуаштӏ бхӏватӏ, ауаса ауи апш хъпшылагӏвкӏ данухъагылу, са йшызбауала, зымгӏва ухънараштылуазшва йызбитӏ са. Ауыгьи цӏабыргыпӏ йухӏвауа, хӏсабиква уже йызгӏвадамгьи дрылапӏ, тӏакӏв нервничать зчпауагьи йрылапӏ, ауаса анаблюдательква асабиква гьырхъагылам. Ауат аудитория аэкзамен гӏаркӏуа йнашыл йахвитпӏ, ауаса йнашылитӏта ащтахьла пшдзачкӏвынта рымдза йыквчӏва йчӏвапӏ. Асабиква йырхъагыла, йыргӏва йапшуа ауатква йгьырхвитым. Асабиква йшынхауа аджвгьи йапырамсуата абауаса йаъазлара атахъыпӏ. Анаблюдательква йашӏамсуа йныкъвузтын, асабиквагьи йрызарархитӏ ауи. Ауи ахъазла тынчта йнашылитӏта йгӏвначӏвапӏ, йа ашва ацхъа йгылата йырпшитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи акамераква аъапӏ аштаб апны, аудиторияква зымгӏва акамераква йгӏанарбитӏ, асабиква зымгӏва йубитӏ, йырчпауа, йырхауа, дасу дшынхауа зымгӏва гӏанарбитӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи, апункт йаъу наблюдательква ракӏвымкӏвагьи, онлайн наблюдатель хӏва йаъапӏ, ауат йаныргӏалпӏ республика апны щардазджьара, ауатгьи акамераквала асабиква аэкзамен шыркӏуа йапшитӏ. Дара асабиква дукӏ йырпыру архъвыхраква йгьырхъгвыргӏвум, рнашвква гьгвымхам, абзира йазхъарцӏитӏ. Уара уыхьыз, захьыз ачӏвыйа? Сара Цекъва Артур. Уабаъу, швахьпӏагӏатӏ швара? Инджьыгьчкӏвын. Ужвы арат йалагылакву зымгӏва Инджьыгьчкӏвын швгӏатыцӏма? Щта, азджьакӏгьи Къвбин, азджьакӏгьи Псыжь. Ачӏвыйа йшвкӏуаш уахьчӏва? История. История гӏвацума йшвкӏуаш? Хӏа, йахьчӏва история гӏвацапӏ йхӏкӏуаш. Тшурыхӏазырма бзита? Хӏа, тшхӏрыхӏазыртӏ асквш ауацӏа зымгӏва. Йшпаубауа, йузыкӏуашызшва убума, удырраква нахъвушызшва убума? Ауаса швазызбитӏ апш. Угьымшвума унашылырныс, йукӏырныс архъвыхраква угьымшвума? Мо, зны йскӏхьан, ужвы рыцӏа дынат унашылитӏ. Ужвы ауи апхъала ачӏвыйа йукӏхьа? Русский язык хӏкӏытӏ. Анчва абачва рыцӏа чвгьа йшвуза пшвашва ацкӏыс? Ауи акӏвзапӏ. Дара асабиква йгӏарыквухырквын, арыпхьагӏвчва ари атшын ргвы рыцӏа йакъвпуан. Абар уахьчӏва гвыпла швгӏайтӏ, асабиква быцпӏ, зара асабита йбыцгӏабдыз йгьи запш кыт йашвъау? Хӏа Псыжь кыт, Дарыкъва кыт апхъа йшырхӏвузла кыт хӏауапӏ. Йжвизхауа класс пщгӏвы йгӏайтӏ история сдавать рчпаныс, азаджвгьи физика сдавать йчпаныс, хвгӏвы йнадзитӏ ссабиква йрыуата, скласс йрыуата. Йшвырхъвыххьама уапхъала рдырраква, йшпаббуа? Йгьгвымхам рдырраква, асабиква ргвгьи рпсгьи йадкӏылата тшдрыхӏазыртӏ, цӏыпхгьи сынчӏвагьи репетитор гьрымхӏватӏ, самостоятельно гьрымхӏватӏ, тшдрыхӏазыртӏ рдырраква, срайгвыгъитӏ, йгьгӏащаквысрымхӏвата, йырзыкӏпӏ хӏвата сгвыгъитӏ. Швахъгвыргӏвума мачӏкӏ? Сахъымгвыргӏвакӏва уахъынлагьи даже гымхата хӏычвитӏ анчваквагьи хӏаргьи, классный руководитель хӏакӏвызтынгьи, апредметникква хӏакӏвызтынгьи хӏгвы закъвпуа, йгьмирам йызхъысуа аэкзаменква рхъыхвраква, гьмирамта ауи ахъазла асабиква рыхъазла хӏгвы акъвпитӏ. Йшпабауа, абар араъа швабыж йгӏадырхъитӏ, аныла камера, арыла хъпшылагӏвчвагьи, ауи асабиква рдырра йазархуаш йбума, кӏара здыруагьи йхъаштылхуашызшва йгьаъамма ауи апш? Йазарархауата йызбитӏ ЕГЭ аформа йшырчпауа, хӏгьазыразым аучителяква, анчваквагьи абачваквагьи гьазыразым асабиквагьи. Но хӏа йхӏхӏвауала йгьаламта ЕГЭ шыркӏуа хӏа гьхӏакӏвым йалазцӏауа, рхъвыхраквагьи азджьакӏгьи швабыжта йбаргвыпӏ, апрограммала мачӏдзакӏ ахӏ йахъымсуата йгӏалашвитӏ. Ауи акамераква йъацӏачӏвугьи, аволонтерква агӏвначӏвугьи. Анчва абачва згӏами йара? Йахъгвыргӏвуата акӏвма, момкӏва йшпу, момкӏва йгьахвитым ауат? Йгӏайитӏ, ргвы анакъвпуагьи йгӏайитӏ, азджьакӏ нхита йгьызгӏайуам. Ну, йангӏайрагьи ани агвашв ауыла алъаныкъва акӏвпӏ йъагылу. Азджьакӏгьи телефон йгӏасуамца нхарта йшаъумцара йазцӏгӏитӏ. Дара-дара группа рымапӏта WhatsApp апны аджв-аджв йайхӏвхитӏ йшцауа, йгӏаджвылцӏума, йгьгӏаджвылымцӏума хабарта йаъу. Ажва гьалам ауат переживать шырчпауала. Йауаштӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ, Аллахӏ йгӏашвдирыхӏвтӏ зымгӏвадзугьи. Шваргьи дшвзыразхатӏ Аллахӏ, Аллахӏ йду йагӏатӏ йшвхӏвауа. Ари атшын асабиква зымгӏва ЕГЭ рзыкӏтӏ, арат амшква ауат ужвыгьи архъвыхраква рпырапӏ. Йырзыхӏтахъпӏ зымгӏвадзугьи йгӏардахӏвырныс. Ли Заур, Аджьбакъва Мухӏаммад, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа агӏамта «Территория милосердия» анхагӏвчва гвып рыхьыз щардала йхӏгӏалитӏ. Ауат уагӏахъала йа датшала алах рымамкӏва уыс щарда ахъвдаквырщтитӏ, ауагӏа йырцхърагӏитӏ. Ауат абзираква зымгӏва зчпауа дрыуазаджвыпӏ Байрамуков Руслан. Руслан, расскажите, вот в Псыже прошёл вот концерт, вы провели. Это вашими силами получается? Что там было, для кого это было? Это я провёл концерт совместно с Абазинским районом, там коллектив был «Абазинка», детям аула Псыж я провёл концерт. Выступали местные коллективы района и лучшие артисты республики. Ну, такой концерт ко Дню защиты детей в рамках акции «Спешите делать добро». Не полный зал, потому что так совпало, ЕГЭ ещё был. Ну, ползала где-то было. Дети были довольны очень. После концерта угощения были, пироги сделал женсовет Шибокова Зурида Султановна. Дети были очень довольны. Теперь планирую сделать концерты в ауле Хабес и в ауле Эркин-Шахар Ногайского района, просят. Руслан швабыж дгӏвычӏвгӏвыс бзипӏ, йгвы тӏатӏапӏ, рыцхӏащара ду йылапӏ. Ауи апхъала чмазагӏвы хӏабаза чкӏвын Дзыуа Амин йыхъазла ахча азикӏкӏван. Ужвы Абаза район йаланакӏуа Дарыкъва кыт рсабиква рыхъазла ари апш гвыргъьара ду адигалтӏ. Ауаса йара Руслан дшихӏвауала, уагӏахъала алых йымамкӏва зымгӏва дырцхърагӏитӏ. Я помогаю всем детям, не только Амину Дзугову. Он наш подопечный фонда «Территория милосердия». Ну, хочется просто детям подарить чуточку добра, тепла им. Ну вот, я им даже деньги собрал ему в 19-м году, 15, ой, не 15, 10 тысяч рублей я ему собрал. А в 19-м году я собрал детям 15 тысяч рублей, ну, стараюсь как могу. Я помогаю всем детям, вот даже Нагоеву Адамчику помогал из Кабардино-Балкарии, собрал тоже там немного денег. Ну, всем помогаю детям. Ли Заур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва абышта айсра ду алгищтара сквш 66 ахъацӏитӏ. Ауи акӏвымкӏва ари амыз 25-хауа амш акӏвпӏ анамыца фашистква хӏкъраль йанагвыквс. Россия уацӏала акъалакви акыткви рпны ауат амшква йрыдахӏвуата йапшым анйараква, айззараква адыргалитӏ. Черкесск йтагылу Байрамыкъва Халимат лыхьыз нкъвызгауа абиблиотека анхагӏвчвагьи агӏарбара стендква дрыхӏазыртӏ. Абышта айсра ду алгищтара сквш 66 цӏитӏ. Ансисквша айсра ангӏалагаз йгьи айгӏайра амш йазынахӏырхауата абиблиотека анхагӏвчва йапшым айззараква йакӏвхӏыршитӏ. Сынчӏва азъазара отдел ари йыжвбауа стенд «Асабиква фырква рнапӏыла» хӏва йахьызта йадыргалын, абиблиотека апахь йджвылцӏын акция акӏвдыршатӏ. Ауи йззынарху абышта айсра ду йпшцӏалаз хӏреспублика йауата айсыгӏвчва Совет Союз йгьи Россияла фы рыхьыз гӏазквнадыргаз 39 йнадзитӏ. Рсуратква асабишӏаква дара рнапӏыла йыргӏвытӏ. Ауат дрыуапӏ Кӏвныш Замахчари, Осман йпа, Псыжвкыт абзазагӏв, йсурат йызчпаз Кишаева Олеся. Арт зымгӏва ззыхӏчпауа фырква рхъмаштылра йазынархапӏ. Датшагьи йсхӏвуша, хӏбиблиотека абышта айсра ду йазынархата уыс ду акӏвдыршитӏ. 10 книгакӏ айхӏа гӏацӏырщтхьатӏ айсыгӏвчва хӏшӏыпӏа йтыцӏта йайсыз, йапшым ашӏыпӏаква йайскваз: Белоруссия, Сталинград, Ленинград, ауасамца йгӏарауитӏ, ауат ршвъаква гӏарауитӏ йайскваз, ауаса книга ргӏвитӏ. Абар ауат уахьчӏва йгӏашвхӏырбитӏ. Абауи апш нхара ду акӏвдыршитӏ абиблиотека абышта айсра ду атема йазынархата. Архыз адгьылква йгӏарыцӏанакӏуа София шӏыпӏа хӏва йазпхьауа атып апны атуристква райззара «Вахта памяти 21» джвыквылтӏ. Ауи Невинномысск йауата уагӏата 500 райхӏа гӏалалтӏ. Айззара ахътра абышта айсра ду зхъа йамачуата Лагъь Кавказ ащхъахъысыртаква рхчара йазгылыз афырква рчвахъабага син ацхъа йакӏвдыршатӏ. Сынчӏва агвыргъьахъв айззара Россия амши абышта айсра ду апны айгӏайра йахъыцӏыз асквш 86 йадахӏвуата йадгалахатӏ. Ари азын агӏамдагӏвчва райззара гвыпта 40 гӏалалтӏ. Анйара гвыргъьахъв ахътра ажва йымата дгӏачважватӏ Къарча-Черкес ауагӏа айззара председатель Иванов Александр. Йгӏачважвара апны ауи йгӏаликӏгӏатӏ арат анйараква йгӏадзынгылуа ашӏаква хӏабадучва айсра сквшква рагӏан хъацӏарата йгӏадырбаз шрыхънамраштылуа, апатриотизм рылата йгӏадзынгылырныс йшацхърагӏауа. Это мероприятие, оно очень значимое, потому что люди организуются, они ухаживают за памятниками. Это способствует патриотическому воспитанию, несёт вот такой большой глубокий смысл в воспитании подрастающего поколения. И надо выразить благодарность организаторам, то, что они делают такие вот мероприятия, и то, что они их делают на территории Карачаево-Черкесии. Здесь будут соревнования, здесь будут на всю жизнь запоминающиеся моменты. И в следующем году Карачаево-Черкесия тоже пообещала выставить свои команды. Поэтому надеемся, что оно будет вырастать и в конечном итоге вырастет в большой такой всероссийский патриотический слёт. Йапхъахауа Лагъь Кавказ ащхъахъысыртаква рхчара йазгылыз айсыгӏвчва йрызынархуа ачвахъабага син асквш 1969 йгӏахъыртӏытӏ. Йара асквш агӏан София шӏыпӏа апны атурист техники айсра уарадкви йырзынархаз йапхъахуз анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Ауат ракӏвпӏ уахьчӏва йъагӏадзазгьи агӏамдагӏвчва райззара «Вахта памяти» злалу. Сегодня это называется «Вахта памяти» со спортивным уклоном. По многим видам туристического многоборья: преодоление водного препятствия, преодоление преграды на высоте, поисковая операция и ориентирование на месте. Это вот основные операции, которые сегодня будут приведены, проведены, и ребята будут участвовать в этих соревнованиях. Агвыргъьахъв ахътра алдыргауата аслет йгӏалалыз ауагӏа Лагъь Кавказ ащхъахъысыртаква рхчара йазгылыз айсыгӏвчва йырзынархуа ачвахъабага син ахӏвра пшдзаква азыщтӏырцӏатӏ. Аджьбакь Анжела, Лепшоков Алихан, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла хабарква лайлу натра лхӏыргитӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала ква гӏаквуштӏ, щыбжьан ахӏауа апхара градус 20-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 17 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апынгьи ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара градус 22-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 18 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскгьи ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 23 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 18 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ.